Sa good vibes, agaw atensyon ng isa ka traffic enforcer sa kilid sang Kapitolyo. Nagabiti man ang init, wala siya nagauntat sa iya pang TikTok nga moves, samtang nagamaniobra sa dalagan sang trapiko. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ang moves, ang pitik sang lawas, ang footwork, kaag ang habyog sang lawas. Makasiling kagid nga ang ini nga traffic enforcer sa may kilid sa Kapitolyo sa dalan pakadto sa Ayala Malls Capital Central ang sagad magsaot. Imbis abi nga normal lang nga kung simple nga kumpas sa mga kamot sa pagmaniobra sa traffic, may dala ini nga dance move, pang cha-cha, bugi, kagrumba. Siya si Romeo Kawaling, 65 years old, traffic enforcer sa Bacolod, humalin pa sa 1985 tubtub subong. Nagkambyo-kambyo man ang mga administrasyon o kung nangin mayor sa Bacolod, nagapabilin siya sa gyapon bilang traffic enforcer. Oo, si pa rin yung mayor, si Koro Presidente. 1985 ni ha? 1985 Traffic enforcer ka 1985? Oo. First batch ka mo? First batch Nga kami. mga traffic enforcer sa Bacolod? 30 lang kami permero. Grabe. Oo. Amon siya doon, hindi kayo yung mas bigot. 8 piso sa ngadla, mabato ka. Ulan init ang ginagasapan mo. May contract pa nga driver. Oo. Lugin nga, kung nagtsagaan ko na yun. Nakahibalo-bala kamo nga sa 1985, ginikilala man siya nga best traffic enforcer sa Bacolod. 30 pa lang sila kabilog sadto para makaporma sang traffic enforcers, bombero, pulis kag BJMP personnel. Nagpili sang 5 ka mga tanod sa kada barangay kagin pa training. Didto nagsugod ang iya career bilang traffic enforcer. Kaya datan ng barangay Tanod, imuon ni Koro Presidente, enforcer kayo yung mga pulis na panumbat dalan. Kaya mado pa rin yung mayor. Kaya try time. Makuha ka sa barangay 55, triningon ta. Nadala ka da? Dala kami. Barangay ano ka? 35. Barangay 35 na ko. Ako to sa barangay 35, gin-training as... Minima kami kabilog. Oo. Nagsugot, 2 lang kami. Nabilin ang 3 nag-training fire, pulis, kabidinte. Hilig niya kuno ang mag-ballroom. May mga hinablos man siya gani nga mga dance instructors. Alaw na pa sa hapon ang iyang duty kag sa Banago pa siya naka-assign. Pero las 11:30 pa lang nagapakita na siya sang iyang mala TikTok na dance move sa tunga sang dalan. Suno sa iya kaupdanan sa trabaho, amugida si Kawaling, wala nagakawad-an sang energy. Grabe, wala. Karoon pa ni duty niya. Subong ka subod sa? Usually ako ng 1 to 8 1 to 8, pero wala palas 12. Yan din sa? Pare na din. Pisan ka dyan nga tao. Pati ang mga naganilabay sa dalan, nagakalingaw sa iya. Kakalingaw ka man sa iya. Malingaw na tao. Ilan taon lang ka mo? Kasam tagulat pa sa iro. Yung Sige. siya na din yung performance day ka pati mga nagalabay nagabato siya Suno kay Kawaling, wala pa siya planong mag-retire. Kung mag-untat siya, wala sa obrahon kag maluya lang ang iyang lawas. Mas nami ko nga aktibo pa siya kay maka-exercise siya. Mapati ka mo kung hindi sa amo niya nga edad kag trabaho. Wala pa siya sa may ginatumar nga maintenance. 5, wala ka pa nag-retire. Why? Kaya kung mag-retire ko, maluya ko. Pambal ka sa bata, kung pastor na subang, kaya papauhay na lang ito. Oo. Kung gusto hindi ko magpauhay, kung magpauhay ko, tanong ibang pulis, magpa-retire, patay. Dugang pa niya, ang isa ka trabaho, basta gina-enjoy mo, wala ka ginakapoy.